NdinguWongiwe, uZanele Zanzani Matiti uza emva kwam. Sazalelwa eQonce, sayokhulela eThekokona nabazali bethu. Ufundile amabanga aphantsi uZanele, amabanga wakhe amakhulu uyowenza eMthatha eTechnical College. Apho eMthatha wahlangana khona noThixo wakhe, wasindiswa ngo-1976. Uthe asabe esindisiwe uZanele, uye wandifundisa ukuthi akukho nto unoyenza ngaphandle kokubhekisa kuThixo. Ndibone nto kuye yokuba ube ngumntana onobubele, onothando, esenzela izinto ngobubele, esifundisa ukuthi masinyaniseke xa sisenza izinto. Ndiyabulela ke ukuba mna ndigeyine nto kuye ukuthi ubomi bam nam mandibuzise kuThixo ukuze zonke izinto endizinqwenelayo zibe nophumelelo. UZanele ubafundisile abantwana bam, wabenzela zonke izinto. Ndinezifundiswa ngenxa kaZanele. UZanele uhambe wayatsho koomaGeorgetown eyongengeza imfundo yakhe, wahamba wabheke e-Italy, apho washiya igama lakwaMxhunyelwa elibhala ematyeni. Ndimbulela ngokusinika indumasi singabantwana bakaMxhunyelwa. Usenzele yonke into, usithandile, kuba ebemane esikhumbuza ukuthi akarhaleli ukuze asibone esilambile. Nangoku ke siyayazi ukuthi asinawulamba uZanele ekhona. Ebesikhangela ngabanye ngabanye ukuba iimeko zethu zithini na, asenzele izinto esinxunguphala ngazo. Siyabulela ke Zanzani Matiti, Jama kaSijati Lamyeli, Phakathi Mtatele. Hamba kakuhle Dlamini, hamba kakuhle Matiti, hamba kakuhle ntombi emhlophe. Siyakuthanda, enkosi Dlamini kakhulu. Hamba kahle, ugqatso lakho lufezile, imizamo uyenzile. Enkosi, bye-bye, uye kuThixo wakho uyokuhlala uphumle ngonaphakade kanaphakade. Siyeza nathi ngezethu imini. Enkosi, bye-bye.